Dalam kawan aduan sipluh Sidra gebo nan Yahuda Nyan ke yang na sayang ke Yusuf Yang na insu dalam dada Serta lam kawan Nyan ke gop nyan aduan Tuha Di Yahuda tan kala nyan Ngiang perbuatan dum syedara Temaga kun laju yohnyan Pakan menandum buat gata Puka mengpoh Yusuf sidrau Menan bagau tak kerija Menyata poh posam lako Ulun jinau lawan gata Balengan lun tamu pake Jihan kubri tak inanya Dileka liah putuh janji Jita bunyi lam telaga Timajino lain macam Ulun pandang dumbuat gata Ban gedenga haba menan Sengap yohnyan bandu merata Bedah laju timasinan Dalam padang gejak sigera Sari truh dalam padang Trolerakan kenan teka Ngan gemeba dalam padang Jing yang yonyan Yusuf muda Jika Yusuf tengah nemo Sang gemano aruk ia mata Teka insuah dum urangnya Jikun menawa bak syedara Pakan menandum perbuatan Hana sayang ke syedara Hana sayang akan ado Menan bagau alun erupa Temasi dum sinaro Jihnyan sidro tandu serta Jikun kamo ban sinaro Bak ji sidro jadi hamba Jikun namian bandung kamo Yang jiat menau nak ji rasa Menan haba geharuto Sengap lenyo rakan gembala Lianyan malam gemupro Yusuf sidra gebicara Dum gepike pakri bago Kemeng paso lam telaga Rubil gekun menopike Tapoh mate Yusuf muda Menyahudip Yusuf sabi Dudo akhir lemegisa Wata jiwa ubah ayah Gesumpah getanya dumna Seut lain tema pantah Meno ulah tak bicara Tak ikat ba'ata kualemo Yang pungo lemo tamita Talit lumo dalam utian Bahji baplung rimong seba Dahan mate dalam utian Bahji gidang mehat fana Seut lain tema bagah Menan ulah hana tanda Puke tanda juk ke ayah Hana darah labba ija Yang getacang laju bagah Talab darah ni ba ija Jok ija puwa ba ayah Tak pegah karimong seba Mengkan menan nyanta ilah Gesumpah getanya dumna Yahuda dengar tan amarah Gekun pantah basyadara Letat macam dum kapike Dilun hanle ku serta Yusuf han ku beri tapoh mate Bahjet pake lun ngan gata Kan mangatat tatung nyawang Sidra urang tan medasya Hanta dengar riwayat Qabil Yang poh habil dile masa Pakriban siksa ni bak Tuhan Ke Qabil yang poh syedara Mengkan lagi yang ka janji Jita bunyi lam telaga Mengkan menan hana kubri Berangkari ku medawa Walau jet perang pi ku lawan Yang menanhan ku serta Ban gedenga haba menan Sengap yohnyan bandu merata Putuh pakan temalianyan Bata simpan lam telaga Hana jadeh gepoyohnyan Sabab getam le Yahuda
Yusuf dengar dum habanyan han mu ban banaro ia mata red ia mata basah badan bukan sayang Yusuf muda Yusuf nemakan bubarang sampo kemang bruk-bruk mata Yahuda yang teka sayang ke Yusuf yang indah rupa Geperap le ubak Yusuf Gepegah troh menohaba Bek temakut hai ado jeroh Han ku beripo ado gata Lian yang tema wahai sahabat Bedah legat dum sinena Bedah aduan yo nyan legat Jak mi dapat na telaga Abe gejak jeb-jeb utian Mete mengsa boh telaga Rap ngan bukit telaga nyan gepenan jubul akhbar Jubul akhbar gerasinan Yuh masa Sam dile mula Sam ibnu Nuh alaihi salam Bak masanya dile gepuga Sam pegan dile monyan Luah dalam ubit luah Babah ubit luah dalam Luk hai taulan sila goina Hande kalen ia di dalam Hande pandang dengan mata Rabbi nehmon hantat ji'uh Sabah ra'uh yang tan raya Jalan jakwa nanggro musi Urang musafir ratnan gehala Ban metemeng telaganyan Gebak kenan Yusuf muda Otro Yusuf bak binehmon Yo nyan nekun menau haba Ngan ia mata red meren-ren Menau gekun bak Yahuda Tamse ialah on megelumbang Bukan sayang Yusuf muda Hana takut wahai cutbang Ke Tuhan Azza wa Jalla Hantu makut nyan gesumpah Oleh ayah yang mulia Ulun nepo dan bersalah Lun kebah lam telaga Netepu oleh ayah Sayang susah urang Tuha Menanakan oleh Yusuf Serta penuh ngan ia mata Yahuda dengar narik Yusuf Sangat insian dalam dada Red ia mata han sampo Ban ujian toh melumba-lumba Hanjet tak ia mata red Sampo janggut basah rata Habis basah bandung janggut Ia mata red limpah dada Natam seban teka ujian Timagekun bak syedara Ngan ia mata rumah grum-grum Menogekun le Yahuda Wahai adikku sinaro Bek hai ada poh syedara Hana sayang akan Yusuf Hana insirah bandung gata Temasiut le sam'un Bek lepukun hai Yahuda Dile kalih putuh janji Jihta bunyi lam telaga Jino pulam letak cakri Hana rasi janji yang ka Puata puwa lomba abi Cuba kenkri ule gata Yahuda dengar menanarawi Hana jele pegat dawa Sabab kalih putuh pakat Yoh nyan hanjian le medawa Janji kalih dengan pakat Menyesaitan di Yahuda Lian tema Yusuf indah Bajai pantah legi buka Gesuat bajai cok kepiah Geberkah jaro dua Ikat jaro ban dua belah Sayang lepah Yusuf muda Lam kemengsuan bajai halo Nibak tubuh pojroh rupa Yusuf marin nepegah troh Hai cut bang dengar hamba
Bekna ikan jara ulun nak jet lun minum ia telaga mangat jet cok ia dalam mon jet lun minum wate dahaga bikin jikap lun lenya mo jet ulun cok ba anggota lembek nesuat baje haluh ni bak tubuh ada gata bikin mati lun dalam mon nyan ke kafan hai ke kanda Yahuda dengar dumha banyan han meban-ban ro ia mata tema getam laju legan bek ta ikan jaro dua sabit benar lagi jikun Terus dalam mon tak sengsara tatkala nyan geplari jang sabab getam le Yahuda lom saputra wahai taulan ni bak badan Yusuf muda bak takuna sabo ajimat yang ge ikan le ayahanda Hamail nama tersebut Lam gemeng suat le syedara Hana jadeh gecok yohnyan Sabab getam le Yahuda Hamail nyan lun pegaban Dengar taulan asai mula Masa Ibrahim Khalilullah Karunia Allah ke Sayyidina Masa Ibrahim dilajitut oleh Namrud dile masa dalam apui jitun Ibrahim troge putren kenan sigra baje halu sangat licin jeneh kain lam syuruga ngan sababnya Tuhan tulung hana tutung yang mulia lihat bahaya dunia akhirat Dumnan berkat Tuhan karunia hingga truba Nabi Yaqub kana lipat jeroh lagoina kana pegat ban ajimat netung berkat kepadanya neikat ba takwa Yusuf yang ka ma'ruf indah rupa sinan asai Hamail nyan menantaulan lam calitra lianyan temahai tengku dra kebun talo Yusuf muda nibak ke iyang ikan talo getik dudau alam telaga bukan sayang cicim subang pemelinggang dalam hawa dalam jubi geti arijang han ge sayang Yusuf muda bukan sayang mirah pati nibak gaki gleng suasa pihak sangat hati dengki dalam jubi geti sigra bukan sayang bungong padi sentuk sabe angin tanpa hana teka insia hati dan gebanci Yusuf muda masa Yusuf tengah gesurung neberi salam ke syedara Yahuda pantai seud salam hati sang nyum bekah rasa ren ia mata tan berhenti tro kaki ile rata oleh getiak dalam jubi geriwang lejak gembala dalam padang jak mepiyuh gepajuh pua yang nagebat duduk siat aduan sipluh jino Yusuf lon calitra